Jeg kjenner noe annet til at äh, vi mer her som, som var i det uvike i kvalt om uh, äh, Tottvalde og Marsha Kurberg var her og, og vi mer satt støvna vi, vi råsøvna i fargen. Jeg heldur fyrst vi skulle lukka sutja klippet så var det i uvike og så få alt, sett alt i perspektivet. Ti er latt a få fætur og rusevnon i fyrion, te sier 22-åra gamle tröndur Husker, som i fyra år vær bonten av rusevnon, men etter drygva vitser hefur finnts i eit vannlet loiv attor. Hetta samsverra reisne vidt hulun i om narsk og mål tja løkkreglene, og vi te som tolvvalde hefur vursdåa. 22-åra gamle trøndor husgær kjortes ponten av rusevnon fyrir fyrir ar hans sojane. Det har fortalt gjerne i sentingen gav han morgon fyrjar og i djar. Gås det så a en gjalet at han kon sya en vandlir torst av er ut, tjatt her? Det har vissi i fru, så kon det ha gott vi at det rakt i atlant egen. Kanskje i atlant men men megenvart. Gås det så vi vikskiftne? Ja, takk om vi kan skånne røvner på gjerst

Och att rusevner är en växande trobolag för genomvisat höln och lökräcklarna. Och i 2008 har lökräcklarna förmalt russmal om rusevner och i 2016 var tälen vuxit upp i hundra. Och i fjol var hundra och sexton i tälen. Lagreglan legger nekv mest halt og hash, men øysne av amfetamin og ekstasi, etla MDMA, som er evne i ekstasi. Og narkodalden i haun heve firmett at flere folk nøyta rusevner i dea enn 400 arvons sujane. Nekv rusevne virra oppdeia i totlenon av posta og av flåvødlenon, men en perstur virra øysne fonden ombord av norruna, etla haima tja føltje. Men det er en oppgjøring til Tottvalden og et fylgje vi, hvor ikke Tottvalden er for de tre månne vi kan så gjerne. Vi ser ikke at hvis man ikke heter rusevnen, så er det er det er kan man säga men så är er det inte så tätiska som kommer att säga. Och det kan vara tro på, det kan brytas. Och det kan det lukta på i mata och så er det en nukt en nukt evne eh som så luktar annorlunda som det är sjundan så ganska så inte relevant att vi finna. Per æn staurur og tåblægj. Og i 2016 leie tax halt á 30 kilo av rusevnon, og te a ver fyrir fyrir son egg som i 2016 ta halt var lagt á 6 kilo av rusevnon. Eio mörskurur som er stjåri a tax s'i vu vuist á han, eit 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 litus a tax eir vera styrst. Og hittjar en leie kanskallar merskis, eit sams ver ver icke middlen náne som stå á skuttjanon, og náne jo á tøg som vi sòg, Ratta navn er altså Trøndur Huskær og icke Rekvi Huskær som stå av Skutjano. Meirums her evne Martin Kurberg er leier av Fralsenon som er vittgerer heima og eier for ung med noen Aachen og, og 24 år. Og han heldur eisne at det er også latt å få fædre av i fyrjøen. Han sier at det er sast atter tog ung hava tørv og hjelp for rusevnens misnorsla. Det er ikke gjort noe mye til disse fire brydene er det usøvnet å inn i landet, sier Martin Kurberg. Så so, gjerne ja, vidgerer har med fratselat opp i juni 2016, har vært tredje og ung vært til vidgerer for i rusemnes med uh, Ja, her har vi så lokale, og vi sier at det at Mäter och svåner och vänjning till er att rulla viktigt från en avstrukturerad omlöjning till att få uppväxt sig natt. Marcin Kurberg visar att at det är er lätt att få fjärtra rusevnen och er till hälsoösningen har sökt till att flera ung ändå i rusevnes med de snuslå. Er det är lätt att få fjärtra rusevnen för er en dag. Det är inte en gång mot att de unga. Och det är en stor troplats. Både för de unga själva och deras familjer. Hetta er so matarsalen jokon her eta vit og hava morgunandakt og annars. Ja, so hon hava dokken her austna. Men kor so vit at tit at til lata for fatra rosa og kvat høyrda tid? Alltså vi har fullt hus av unga folk som har funnits troplaka i rusevna. Vi tar en bylista av unga nu. Och, eh, till er en öel trusta av som står nu att, eh, att er få hjälpa. Så Vi har hørt mye til unge her, hvordan det nevnt det er. Altså det som man ser mest på enkelte låtene til MDMA og, LSD. Og så kjører han de hasje som er her i større mångten. Prøysen av hasjen er jo lige en 200.000 kroner oppe i truende enn jeg var. Og nå er han nere 200 kroner til det som jeg var av Ja, her har vi altså et kammer. Men Martin Kurberg heldur ikki at myndu leikar og politikar er eru grøyir í vera ávlingarnar er rus evnis missnu skulna unko. Ja, det er stór trúplagi við stóru hugsa um at við hafta sé og opna at sé til hokk jokknan og til hugsa um familjuna chatheimun og til barnin og sjónkrun og so ta avskapa familjur enormt. og í haldi at politikarar skuldu eistna koma meiri út á sanna stónar sum endan er. Tu sást ikki politikarar koma út og mestja lúvi orðli. Ja, så her har vi et undervisningslokale, vi kallar det oppi kreativ, det er sitt og maler og... Marcin Kurberg har vi vist at troplagene vi må gå rus av noen unikv og han helter ikke at politiske myndelagene er takka han unna av Søren Olvara, og gjerra noen unikv for at firebyrkja et rusevnene koma inn i landet. Man er atri ruta, man er jo tvar har hans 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 Så det är tidsnägg man hör att at, att att bruka motor kreativ hon småklaren alltså och i parja. Så att det kommer näck rusa ner in. Tar har funnit en mat av småklaren på lottne och väl nånt att spara sätta in så att jag på få fyra bästa. Åtta vidgjera plås er og vidgjera heimen og fralsenon, og fem er og boilista vidgjera en tegur um i mial eit halvt år. Alltså Tottwald och Marcel Kulberg. Tottwald är er grät om hur uh, så tar första vart av världshandarna finna tingen. Eh uh, Nashkote kan ju er ta ta brötest och skifta ävnen och er som är er oj MDMA och kat er allt äter. Och så är er det ju också att han näck och och Marsten han var så sjovant här och snackar ju om att ha' får lut av Hashton då vi skulle stramma reglerna och hetta hetta. Men Er det nøkker av tikkun uh, som uh, vidgjøreren og, og tattvalde og politikere som har hoksa hei, dette he, rikker ikke det. Dette rikker ikke vi banne. Vi vet hva, vi vet hva forbo i forrige, i over hundra år, da ber vi alkoholet, Og þeir er reka ég ekki, folk drukki sig í hel og þeir er selv drukki jör og familji og heila lósta vekk og það fortsetur upp til dag inn dag, það blei bara meira og það blei meira og það blei meira Så spurningen er, er det ongen av som er hoksa, ei, vi burde brøtt det hele, du får på rikker ikke. Men det er til synlættende er ikke tilfeldt at neka uh, brøttes her, hokbordet brøttes. Får på rikker ikke. Så spørningen er om vi ikke burde færdig til det portugiske modellet å si at det kunne legalisere hele lovst konsulera å kontrollere det. Sjølver. Til det, er det eneste ungdommeren som ble fengt av den norske og øren lovst til færdig på det er at de endte ut i kriminalitetet, de skulle skaffe penger til sine stoffer, og politikere og, og vidtjører og tattvalg, de sitta og er sunnelig og halter at reglene skulle strammes og... og og hetta ratar. Eg haldi tøyin er komin til at tíbra nøtt til at hugsa totalt nøtt. Halt av nøttu. Tøy forpo. Ta hjálpur ikki tímum sum er fanga í aws nær, ta hjálpur berra bor hundan hon sum selja í so stafna og smugla við í og ta hjálpur ikki tímum sum hava brók fyrir kannabis sum heilvæi Ta rikka simpelt hen ikkje. Trubelagen i det er at, uh, at, folk vakna av simpelt hen ikkje. Te lærere, ikkje. Man sier alt at man skal lære av sovnene som man ikkje gjer som er feil under ommat og ommat. Og ikkje lærer nekka. De blir via stramma reglerne, og det hjelper ikkje en fein hans lorst. Det er sannleggen av det heila. Hvis jeg har er vatskrekk, eller en politiker har vatskrekk, skulle vi som banna folk til å svimja og å Um, til røyle òrstsimlandi inn i myllena sit og lústa etter, så kalla i e klåkufolken det er vaida marsten uh, kvært han kan og kvært han dår han er en, en, uh, en hecja fyrir folk som kom illa fyrir i fyrir Men han mangla lukka at det her luttla at det inge er fæta a forbo isi ryggar Tollvalde bor i eisner røgt og seg, vi finnish i dagasneir ten dår ich, di mår gjera naka anna Politiet tar råp og skrala eisen etter meira politiston og meira vopn og meira hund og meira... Mære... Og det rikkar er ikkje. Er det genker jo diver fralse tja taimon borgarnon som vel tåla sår shit. Og det er det som er trupelig eisen De vil ha nøytig til a brøyta snakje, de vil ha nøytig til, la... nøyt til a brøyta hukkbor. Du, det rikkar er ikkje. Er Rant over. Takk fyrir me. Farvel.